When I come Lagos, my guy, you know say for the past 3 years now, I never see money big for ground. Who wan dash you money? Where you wan see money big for this Lagos? People no dey throw away money anyhow again. Before you dey waka, you fit see money go, you waka pass money. For Obalende, I don pick 2,000 naira. Your own small na. Me na dream I take pick 4 million, but for real life I pick like 5,000 naira. So I dey waka na, fit just go, fit just do am for me na, fit see dollar pick. As I dey like, I no even need dollar. I just need 200 naira. You no wan make money na. 200. If I see dollar, I will run kiti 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 go meet aboki. Change am. Go. Wait, wait, wait. This thing na dollar. Wait, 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 wait. Star Richie, wait. Na so you say na naira you wan see. Star Richie, wait. Comot na, make I pick this money. Dem no dey pick this kind money. Wetin happen? Dem no dey pick this kind. Who dey mistakenly throw away dollar? Omo, leave am. Dem no dey pick this kind money. See, I go mash any juju wey dem put go comot. Jesus! Wetin happen? Kalabo Zegebe! E don turn to woman. It's me na, Richie. It's me. Fine girl. Richie. Wait, wait, wait. Kalabo Zegebe! You go wait na.